Aujourd'hui, nous allons parler du mucus à l'arrière de votre gorge. Avec cette production chronique de mucus, vous pouvez avoir un écoulement post-nasal, une toux chronique, plus souvent la nuit que pendant la journée. Vous pouvez également avoir une voix rauque ou une gorge irritée, ainsi que la sensation d'un morceau coincé dans votre gorge, sans savoir ce que c'est. Ou même un mal de gorge alors que vous n'avez pas vraiment d'infection. Pour adopter une approche d'ingénierie, il faut examiner la relation de cause à effet. Il faut vraiment analyser la logique derrière ce problème, au lieu de se contenter de ce symptôme qui n'est que la partie émergée de l'iceberg et de trouver un médicament pour le supprimer.